Hola familia bella, ¿cómo se encuentran? Desde acá directamente desde el trabajito con caramelitos. Espero que sea un día tranquilo hoy. Antier fue un día súper atareado, ayer un poquitico también, y hoy por lo que se ve, bueno, son las 10 de la mañana exactamente, están llegando ya la gente ya. Vamos a ver cómo se desarrolla esto. Y yo para mantenerlos al tanto, familia, al principio le dejé un poquitico de sonido ambiente, y aquí tomándome un cafecito a esta hora. Este es el día, esta semanita temprano. No me gusta mucho trabajar por las mañanas, pero bueno. Porque hay veces trabajo. Ahí me está llamando Stephanie. Oye, por Dios. A veces trabajo por la noche. Oye, las palomas aquí. Por allá había una. Ah, no, por aquí no parece. Ahí arriba hay una que tiene un nido. Por aquí. Pero como está el árbol ahora tupido, no se ve bien. Oye, las palomas aquí también comían. Vamos para allá adentro, hay que trabajar. Vamos familia, que hay que darle. Vamos a darle family y para mantenerlos por acá al tanto. Tenerlo por acá al tanto, familia. Acompañan un ratico, el restaurante está llenito. Vamos un ratico, usted me acompaña. Espero que todo esté bien con ustedes, familia. Y tratando del canal este, donde estamos, adelantemos con Tony Santana, tratando de que este canal, tratando de hacer más en tu casita, en este canal, tratando de hacer más podcast, hacer más moda radio. Pero como avance personal, como avance como persona, como seres humanos, para adelantar y llegar a nuestras metas lo más rápido posible, que es amarnos los unos a los otros, familia. Y como dije en un videito pasado, a veces hay que hacer esfuerzos en general, créanme que se agradecen después los esfuerzos sanos que hagamos para lograr nuestros objetivos. Sí. Por aquí están los pedidos, como están viendo. Por acá adelante, el restaurante lleno por acá. Por acá el clima está un poquitico nubladito. Y para que vean los pedidos. Oh, profe. Vive en Berrún. Habibi, vive en Berrún. Vive en Berrún. Famoso, famous. Y you wanna be exitoso. Only me kidney. Un Habibi que gane. Kidney. My bro, ¿cómo dejar? My bro. So you must some. Like a hard thing, guy, bro. Emma, do it always together. Neymar. Vamos a ver, Chris. Sí, es mi hermano. Bueno, nos vamos ahorita, vamos a darle por aquí. No tenemos mucho. ¿Mm? Vamos para allá.
vamos familia, ahí vamos. Familia, se les quiere una pila. Para mantenerlo solo al tanto. Recuerden que el camino, la meta a llegar es amarnos los unos a los otros. Se les quiere una pila y millones de gracias por acompañarnos en este pequeño plan directo desde el trabajo. Y esto está aquí peligrosísimo, pero vamos echándola por aquí. Sí, lo difícil, ¿eh? Vale. Bueno, familia, por aquí vamos. Sí, dándole una vueltecita y dejándoles el sonido del ambiente, family. Dejándoles el sonido del ambiente, sí, para que ustedes disfruten de esta maravilla, de este maravilloso país, Alemania. Millones de bendiciones y gracias familia por acompañarnos en este videito. Les deseamos un lindo viernes, fin de semana. Y nos vemos prontico, familia. Se les quiere muchísimo, ¿verdad? De todo corazón. Oye, suscríbete, date gracias. Nos fuimos.